Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Ишиаша ицо аефир аҿы адырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Ҳдырраҭара аиҿкаараҿы ацхыраара ҳарҭоит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак. Шәара абжьы ишәҳарбаз, ҳтелехәаԥшратә дырраҭара арекламатә ролик аҿы асахьа ижәбо аҭоурыхтә сахьа рацәоуп. Ҳара ҳастудиа арԥшӡараҿ араҟагьы аҭоурыхтә сахьақәа, ажәытә сахьақәа ҳхы иаҳархәоит. Уи машәырны хымԥада иҟамлаӡеит. Зны-зынла иахьа ҳазҭагылоу аамҭа иашаны аилкааразы, уи ахәшьара аҭаразы, ҳаҩнуҵаҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рызнеишьараҿы иаҭахуп аҭоурых агәалашәара, аиҿырԥшра амҩаԥгара, ҳазнысыз амҩа еиуеиԥшым аамҭақәазы иҳамаз еихьӡарақәа, иҳамаз аиуадаҩрақәа рзааҭгылара. Сынтәатәи ашықәс иамоуп иара ахатәы ҭоурыхтә хҭыс дуқәа. Убарҭ рыгәҭаҿы игылоуп агазеҭ «Аԥсны» 100 шықәса ахыҵра. Ишыжәдыруа еиԥш, феврал 17, 1919 шықәсазы иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны» раԥхьатәи аномер. Иахьа абри аҵакы усҟан ишьҭнахуази, аԥсуа кьыԥхь аҿиара иаиуази, иахьатәи уи аҭагылазаашьеи азхәыцра алацәажәаразы ҳастудиахь ишиаша ицо аефир ахь дааҳԥхьеит Уасил Аҩӡба. Хәлабзиа. Хәлабзиа, ателехәаԥшцәа. Иахьа ари машәыршақә иҟамлаӡеит шәара ҳастудиахь шәааира, аҵыхәтәантәи абас 10 шықәса инареиҳаны ҷыдала ари атема аҭҵаара аџьабаа азыжәбахьеит, 2006 шықәса рзы, са иахьынӡасгәалашәо, агазеҭ «Аԥсны» иҭыҵыз, иахьа еиқәханы иҟоу зегьы аус адуланы, акьыԥхь иазырхианы иҭшәыжьит, ари усумҭа ӷәӷәоуп аԥсуа журналистика аҭоурых аҭҵаара аилкаара азыҳәа. Уи астатист ҳасабла акәымкәа, аха уи иадҵаны аҭҵааратә усура, акьыԥхьыз ахырхарҭа иалахәу зегьы абри шымҩаԥыжәго бзианы издыруеит. Шәара нас иахьа шәнапы злаку аԥсуа енциклопедиа напхгара зышәҭо анаукаҭҵааратә центр, уи ахырхарҭа, аусура ахырхарҭақәа хымԥада ируакуп аҭоурых, акьыԥхь аҭоурых. Убри аҟынтәи иахьа аԥсуа журналистика, агазеҭ «Аԥсны» аҭоурых ажәытә аҿатә ҳалацәажәарц гәҭыхас исымоуп, ҳагьалагарц сҭахуп ҳара, еснагь ишыҟаҳҵоз еиԥш, агазеҭ усҟан ианҭыҵуаз аамҭа, убри изҭагылаз аамҭа 100 шықәса раԥхьа ирымаз, ирыхӡыз анбан, типографиа, арҿиаратә лшара, агазеҭ аҭыжьра иаҭахыз амахәҭақәа зегьы нызкылашаз убри аамҭа ахәшьара аҭарала, нас иара хықәкыла агазеҭ ахь ҳаиз. Ҭабуп азҵааразы. Ну, аԥсуа интеллигенциа иҵагылоу ианалага, ханатә газеҭ аӡбахә цәырырго иалагахьан, иаҳҳәап, 1907 шықәса азыҳәаны Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуагьы азҵаара ықәиргылахьан, гәыӷрагь иман уҩыза алшап ҳәа, аха уи усҟан изыҟамлеит. Егьыс, значит, ишыжәдыруа еиԥш, агазеҭ аҭыҵра ианалага, Аԥсны аменьшевикцәа рнапаҵаҟа ианыҟаз ауп. Ишысҳәаз еиԥш, значит, 1919 шықәса рзыҳәаны аҭыҵра иалагеит. Аха уи аԥхьа аҩбатәи Жәлар Рсовет ҳәа иҟаз, убра азҵаара ықәгылан, убра акәын иахымҩаԥысуаз аимак-аиҿак, нас ихьыԥшым агәыԥны иҟалаз Самсон Ҷанба, Дмитри Аланиа, Иуан Аман, Михаил Тарнава зҳәаз еиԥш, абас гәыԥҩык злахәыз роуп аҭыжьра иалагаз. Аха аҭыжьра иалагара азыҳәаны Аҟәа усҟан ԥсышәала ашрифт ыҟаӡамызт, иахьыҟаз Қарҭ акәын, Қарҭынтәи иаагатәын. Қарҭынтәи иаазгаз, аагара еиҿызкааз Ҷоҷуа иоуп. Иара, аиаша азыҳәан, агазеҭ аҿы астатиақәагьы икьыԥхьуа дықәымгылаӡеит, аха ашрифт ааганы Аҟәа иҭужьратәы аҭагылазаашьа аԥызҵаз иара иоуп. Иара ҭыҵуан, значит, Захаров ҳәа дыҟан, ашәҟәҭыжьҩы, агазеҭҭыжьҩы, убри итипографиаҿы, нас Заидшер ҳәа. Убарҭ ртипографиақәа рҿы акәын иахьыҟаз. Рҭагылазаашьа, ҳәарас иаҭаху, иуадаҩын. Агәалашәарақәа иҟоу изларҳәо ала, Иахьтәоз, иахьгылоз астолҵәҟьа рымамызт, значит, абни иадгыланы убас акәын ишыркьыԥхьуаз, инаргоз аматериалқәагьы убра акәын, значит, Дырмит Гәлиа ихирҽеиуаз, изҳәаз еиԥш. Значит, исҳәарц исҭаху убри ауп, убас аҭагылазаашьа шыҟазгьы, ҩышықәса ракәын иара анҭыҵуаз, ишыжәдыруа еиԥш, иааидкыланы 85 номер ҭыҵит. Иалшаз, иалнаршаз рацәоуп. Саҭамыз, убрахь хықәкыла агазеҭ ахь ҳаиасаанӡа аамҭа ахәшьара аҭаз даҽакгьы азгәасҭар сҭахын. Нас зегьы иаҳгәалашәоит, 18 шықәса рзыҳәан, 40 мшы инахыло, Аԥсны абольшевикцәа амчра рнапаҿы иҟан. Нас урҭ иаҵахеит аменьшевикцәа Аԥсныҟа жәылара иҟарҵаз иабзоураны, убри аполитикатә ҭагылазаашьа, аменьшевикцәа Аԥсны аԥшәмара аныркыз, аԥсуаа ирҭахы-ирҭахым аҭагылазаашьа рҽадкыланы, абри агазеҭ аус ахацыркра, убри нас ҳаԥхьаҟатәи амилаҭ ус иацхраауеит ҳәа, нас дара иакәу политикатә позициа змамыз ауаа реигәныҩра, реилибакаара, амилаҭ уск аҿы аус аиҿкаара, абри ишԥамҩаԥысуаз, уадаҩрақәас иацыз, изларылшеи рполитикатә мчрақәа иларҟәны амилаҭтә ус аԥхьаргылара, ус изыҟалама? Ну, ҵабыргны, значит, азнеишьақәа еиԥшымызт. Иҟан аменьшевикцәа Аԥсны имҩаԥыргоз алхрақәа рылахәхара мап ацәызкыз. Ну, еиҳарак Кьаразаа, егьи зҳәаз еиԥш, мап ацәыркит, егьа рхгьы аладмырхәӡеит. Иҟан даҽа шьоукы, анс акә, арс акә, апарламент трибуна ҳхы иархәаны аус ҳауп, Аԥсны ҳацхраап ҳәа зыԥхьаӡоз. Уи раԥхьа игылоуп, ҳәап, дара абри ахьԥшымцәа ҳәа зхы зырҳәо. Иҟан иара аԥсуаа аменьшевикцәагьы, урҭгьы ыҟан. Абарҭ хԥаны иушар ҟалоит. Ну, уамашәа иубаша, иара агазеҭ аҭыҵра ианалага, ибольшевикызгьы, именьшевикызгьы, даҽаӡәгьы, даҽаӡәгьы ари агазеҭ еиднакылеит. Ну, иаҳҳәап, Нестор Лакоба фольклортә ҳәамҭак ниҵит уа. Васили Лакоба «Хьынҷажә» ҳәа иаҵазҩуаз, значит, хԥаҟа аматериал аниҵит. Дара, ишысҳәаз еиԥш, значит, алхрақәа имҩаԥыргоз шыдрымкылозгьы, шалахәымызгьы, агазеҭ цәгьалаҵәҟьа ажәлар еиднакылеит. Ус ҳҳәар ҳалшоит, избан акәзар, аматериал ус ҳаҵанаҳәоит. Исҳәарц исҭаху, ну, агазеҭ ажәлар, аԥсуа жәлар ԥхьаҟа изгаша рҿиагатә усны иҟалаз акы акәны иҟалеит. Уи зегьы ирбаратәы иҟалеит. Азин сымҭозар, абри раԥхьатәи еилкааны иазгәасҭар сҭахуп, ҳахәаԥшцәа рҿаԥхьа, 100 шықәса раԥхьа амилаҭ ус еиҳаны, аполитикатә ус иаҳа иаҵнеиргылон амилаҭ ус. Шаҟаҩы аҩыреи аԥхьареи иҟоума убри аҩыза аинформациа, еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа рыла, ԥсышәала аҩыра аԥхьара усҟан изылшоз, абри аус ажәала акәымкәан, ақьаад аҿы иадгыларатә еиԥш? Ну, ҳара иҳамоу ахыҵхырҭақәа зегьы еихаҳшьылозар, иаҳҳәап, Аԥсны агазеҭ аҭыҵра иалагаанӡа, значит, зҩымҭақәа кьыԥхь рбахьаз рхыԥхьаӡара 13-ҩык ракәын иҟаз. Ԥсышәала. Ԥсышәала, ҳәарас иҭахуи ԥсышәала. Иҟан, дыҟан, значит, изыҩхьаз, аха изымкьыԥхьхьаз егьыз урҭгьы ыҟан, иаҳҳәап, иаҳдыруеит апиеса шиҩхьаз Платон Шьаҟрыл, аха уи ҭымҵӡацызт, иқәдыргылахьан асценаҿгьы, аха уигьы далаҵан, иаҳҳәап, 14-ҩык ыҟан. Агазеҭ аҭыҵра ианалага инаркны, значит, убра авторцәас иқәгылақәоз рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҩышықәса рыҩныҵҟала. Ҩышықәса рыҩныҵҟала. Егьи, иаҳҳәап, сара исԥхьаӡоз 1862 шықәса инаркны 19-нӡа. Уи иаҵанакуеит 57 шықәса. 57 шықәса рзыҳәан 13-ҩык ракәзар иҳамаз авторцәа, ҩышықәса рыла ҳара иҳауеит 70-ҩык. Иҳанаҳәои? Уи ахыԥхьаӡара зегьы иҳәоит. Ахыԥхьаӡара ахаҭа зегьы иҳәоит. Иаҳҳәап, иара ашәҟәқәа рганахьала ҳахәаԥшуазаргьы, 50 ҳәа иаҳҳәаз ашықәсқәа рыҩнуҵҟа ԥсышәала иҭыҵыз ашәҟәқәа зегьы рхыԥхьаӡара 20 ракәын иҟаз. Агазеҭ 19 шықәса аҭыҵра ианалагоз аламҭалаз. Аиеи, вот иалагаанӡа иҳамаз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара 20 ракәын иҟаз. Агазеҭ аҭыҵра ианалага, значит, даҽа 12 ҭыҵт ҩышықәса рыла. Даҽа 12 шәҟәы ҭыҵит. Значит, уи иалзыршаз, ҳәарас иаҭаху, ани атипографиа ара ианыҟала, Аԥсны иаҳа имариахеит. Аха ихадоу ара, убарҭ иҭыҵыз ашәҟәқәа аиҳарак, мамзарқәа рыда, агазеҭ ианылақәоз роуп. Ну, иаҳҳәап, Амҳаџьыр, Самсон Ҷанба идрама, егьи Гәлиа иеиҭагамҭақәа, значит, ахақәиҭрагьы ҳәа иҟақәоу, аиааирагьы ҳәа иҟақәоу рызегьы агазеҭ аԥхьа ианылон, нас шәҟәны иҭрыжьуан. Мушьни Ҳашба ипиеса хәыҷы зҳәаз еиԥш абас иҟалеит. Ну, ана арҵага шәҟәқәагьы, конечно, агазеҭ ианылаӡомызт, аха арҵага шәҟәқәагьы ркьыԥхьуа иалагеит. Ҷоҷо иарҵага шәҟәқәа ҩба, аҩбатәи, ахԥатәи акласс азы. Исгәалашәоит, раԥхьатәи аномерқәа руак аҟны Самсон Ҷанба аԥхьаҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵон рҵага шәҟәык азыҟаиҵон, ауаа ирдыруа ахьӡқәа, агеографиоума? Уи географиоуп, агеографиа азыҟаиҵон, значит, азыҳәан ааԥхьара ҟаиҵон, ацхыраара ирҭарц азыҳәан. Ара абни 70-ҩык анаҳҳәо, иазгәаҭатәу убри ауп, ауаа, аҩышьа здыруаз, аԥхьашьа здыруаз, нас егьаумҳәан, усҟан ашколқәагьы ҟалахьан, издырқәоз ыҟан, рхы шаладырхәуаз, ирҩуазгьы шаҟа аҟәыӷара аҵаз. Уи нас зегьы шәҟәыҩҩцәаханы, мамзаргьы журналистцәаханы иҟамлаӡагәышьеит, аха дара усҟан ирҩуаз оумашәа иубаратәы, аҟәыӷара аҵаны, ажәа ҟәышқәа рҳәо, абас ахшыҩрҵагақәа рҳәо абас иҟан. Ари ҳашәҟәыҩҩцәа ртәы ҳҳәозар, мамзаргьы аҵарауаа ртәы ҳҳәозар, раԥхьатәиқәа ршьаҿақәа уоуп ихыргаз. Ара зыхьӡу ҳҳәоз зегьы аԥхьатәи абиԥара иаҵанакуа ашәҟәыҩҩцәа зегьы, Иван Папаскир, Иуа Коӷониа, Мушьни Ҳашба, Миха Лакрба, рызегь уоуп ихалагаз. Ҳәа зеиԥш. Еилкаауп шьҭа, хықәкыла агазеҭ Аԥсны ианыз, уи ахырхарҭақәа, уи аполитикатә еизыҟазаашьақәа, хықәкыла уи ацәажәара ҳаиасаанӡа, каҳуак ҳнахәап, ҳахәаԥшцәагьы рекламак иахәаԥшып. Только этим летом любой из вас может стать счастливым обладателем призов от компании «Кофе Росси». Это автомобиль, сертификат на 50 тысяч рублей, iPhone последней модели и, конечно же, мультиварка, дорогие друзья. Купи счастливую упаковку от «Кофе Росси» со счастливым кодом внизу, сохрани и выигрывай. Смотри за новостями на страничке Instagram «Росси». Шәаиааила, шәыхәмарла. Акаҳуа еснагь аԥсуа ԥсҭазаараҿы ҭыԥ аман, уи аӡыргара иазкыз акьыԥхьымҭақәа рхы иадырхәозма, иркьыԥхьуазма, уи нас аҵыхәтәан ҳалацәажәап. Уажәы ихадароу акьыԥхьымҭақәа урҭ, нас, уа аполитикатә ҟазшьа змаз ыҟан, акультуратә ҟазшьа змаз ыҟан, аҵара-ааӡаратә ҟазшьа змаз ыҟан, урҭ рахьынтәи иаҳа иалкаатәуп ҳәа иуԥхьаӡоу ахырхарҭақәеи авторцәеи. Еилыскааит азҵаара. Са сгәаанагарала, ара акы алкаауа, акы аганахь ишьҭаҵо иаҭахӡам. Амала ус исҳәоит, зеиԥшла, вот, шаҟа ыҟоу, иаҳҳәап, хыԥхьаӡарала. Уи аполитикатә зҵаарақәа ирызку астатиақәа абри ҩышықәса рыҩнуҵҟа иҭыҵуаз аномерқәа ирнылеит 82 номер, материал. Аҵара ус, Ну, аҵара ус анаҳҳәауа, инаҭбааны еилкаатәуп, уа абызшәа иалацәажәоит, уа ашколқәа ирылацәажәоит, арҵаҩцәа рҭагылазаашьа иалацәажәоит зҳәаз еиԥш, убас иҟоуп 84 материал. Аҵас, ақьабз, ахымҩаԥгашьа, алеишәа, аӷьычра мыжда ирацәаны изкуп, значит, абарҭ аҟазшьақәа иҟоу убри 40 еиҳауп. Адин иазку азҵаарақәа 16 ыҟоуп, анхамҩа, аекономика азҵаарақәа 15 ыҟоуп. Еиуеиԥшым ахҭысқәа, ажәабжьқәа ҳәа изаҳҳәо, урҭ 100 инареиҳаны иҟоуп. Алитературатә рҿиамҭақәа ракәзар, уажәшьҭа шәа шәахәаԥш, 157 рҿиамҭа анылеит агазеҭқәа. Урҭ рахьтә 157 рҿиамҭа, урҭ рахьтә 117 жәеинраалақәоуп, егьырҭ, значит, проза иаҵанакуа ажәабжьқәа, атәым жәҩан аԥхьа, атәым жәҩан аҵаҟа аԥхьа инаргыланы, нас адраматә ҩымҭақәагьы хәба. Абас иҵегьы ихушар ҟалоит, аха абра зыӡбахә сҳәаз еиҳарак ижыцәоу брошиурак рзукратәы иҟоуп. Ну, егьырҭ аматериалқәа, урҭ статиак егьи рзукыр ҟалоит, аха еилырганы аусумҭақәа рзукратәы иҟоуп, избан акәзар, дара ганкахьала аҭоурыхтә аамҭа зеиԥшраз аанарԥшуеит, арккара, вот, амни аполитика иадҳәалоу азҵаарақәа убра ирацәаны иҟоуп, апартиа закәу, адемократиа закәу, аҳәынҭқаррақәа шыҟоу, урҭ зеиԥшрақәоу, структурақәас ирымоу зҳәаз еиԥш, значит, иҟоуп. Аилыркааратә хьанҭақәа. Аилыркааратә, арккаратә ҳәа зысҳәо, значит, просвещенческий ҳәа зысҳәо, значит, егьи, ҳәарас иаҭаху, Аԥсны аҭагылазаашьа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, адәахьтәи аҭагылазаашьа, ԥсыхәас иамоу убраҟа ицәырҵуеит, аимак-аиҿак маҷкгьы иаӷьынгьы ицәажәоит, егьиуеит, значит, Миха Лакрбеи, Дырмит Гәлиеи, Миха Лакрбеи, Дмитри Аланиеи аимакқәа ҳәа, значит, еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Агәаанагарақәа рҳәоит, ԥхьаҟа ишцатәу, иҟаҵатәугьы зҳәаз еиԥш. Ну, иара агазеҭ ахаҭа азҵаарақәа ишҭыжьтәу, егьи ҳәа абас ирацәаӡоуп азҵаарақәа. Вот иаҳҳәап, ааԥхьарақәа иҟоу агазеҭ аҿы акы саԥхьоит. Вот. Убра убас иануп, жә-номерк ирнуп абри аҩыза ааԥхьара. Аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа газеҭ шәаргьы шәаԥхьала, аԥхьара ззымдыруагьы абри ала аԥсацәа аҵара зыԥсоу дшәырдыр. Жә-номерк абри, Ари иарбан даҟьоу ас еиԥш иҟоу ааԥхьара? Уи акьыԥхьымҭаҿгьы ашрифт рхы иадырхәо иалкааны иаҵшьныгьы иҟаҵоума? Значит, ирҟәазны иануп, анбанқәа иаҳа ирдуны ирҟәазны иануп. Егьи алаҳәарақәа номерцыԥхьаӡа иҟоуп, значит, агазеҭ аҿы иаарышьҭуа аматериал зеиԥшрахаша, егьи шыҩлатәу, егьи ҳәа ахә шаҟа, ахәс иамоу, значит, шаҟа иаԥсоу агазеҭ, егьи зҳәаз еиԥш, уи залаҳәарақәа номерцыԥхьаӡа иҟоуп, аха ари жә-номерк ануп, абас ирҟәазны, значит, ауаҩы ила иҵашәартәы иҟоуп. Иҟоуп, иаҳҳәап, абри аҩызагьы абжьагара уҳәар ҟалоит. Аӷьычреи арҳәреи ауаҩшьреи ишыжәбо еиԥш изаҟәыҵуам ҳАԥсны. Уи Аԥсны арӡуеит. Убри аҟнытә ҵара зманы иҟоу зегьы уалс ирықәуп абри злаҟамлара ус иашьҭалараз. Убри шәышықәса акьыԥхьра ҳаҿызар алҵшәа иоуроуп? Уи алҵшәатәы сыздыруам, аха иахьагьы укьыԥхьратә иҟоуп. Избан акәзар, ҳәарас иҭаху, аполитикатә ҭагылазаашьа шәышықәса рышьҭахь иҟаз уажә иҟоу узеидкылом. Усҟан, значит, ишаҳҳәахьоу еиԥш, аменьшевикцәа Аԥсны ихаԥаны иҟан, егьи иахьа, значит, анцәа иҟынтәи ахақәиҭра ҳамоуп, егьиуп, аха абарҭ аҟазшьақәа Иқәыԥхьаӡо апроблемақәа изаҳауа иахьа иҟази, шәышықәса раԥхьа иҟази еилыркаауеит сгәаанагарала. Ну, иаартныҵәҟьаны исҳәозар, значит, сгәы ишаанаго ала, абри ахақәиҭра цқьа иаҳзеилымкаазшәа збоит, иаҳбалак, ишаҳбалак ҳхы мҩаԥаҳгар ҟалошәа, абасшәа еилаҳкаазшәа збоит сара. Уи азыҳәан, ҳәарас иаҭахузеи, ари аҩыза ааԥхьара иактуалтәуп. Абызшәа аганахьала. Ҳара иакымкәан ааԥхьарақәа агазеҭ аҿы иркьыԥхьуаз, саргьы иахьа аефир сҽазыҟаҵо ихызҩааз рацәоуп. Маан иоума, Ҷанба иоума, иара Гәлиа хаҭала изныкымкәан раԥхьатәи аномерқәа рҟны иҟаиҵоз аума, вот Дмитри Маан иниҵыхны иҟаиҵоз аума, нас Миша Аԥсуа ҳәа иаҵазҩуаз? Миша Аԥсуа, сгәаанагарала, Лакрба иоуп. Лакрба. Арҭ зегьы, хымԥада, абарҭ аилабжьара, абызшәада, амилаҭ хаҿраӡара, аҳәынҭқарра, анаҩстәи ҳԥеиԥш ҳәа абри еснагь ауаа рахь ааԥхьара иҟарҵоз, нас дара хаҭала излеиҩуаз абызшәа. Ну, еилкаауп, хымԥада, Амҳанџьырра апиесоума, атәым жәҩан аҵаҟоума, уи асахьаркыратә иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа критикцәа, аԥсуа литератураҿы ахә ҳаракӡаны иршьоит аҵакы. Аха иара азеиԥш, егьырҭ аԥхьаҩцәа иаарышьҭуаз, егьырҭ абанҭ ахыԥхьаӡара еиқәыԥхьаӡа азҳара змаз абызшәа аганахьала иабанӡа изеиԥшраз, насгьы абызшәа аус аӡыргараҿы иабанӡа ацхраа агазеҭ Аԥсны, нас иааркьаҿны иаҳҳәозар? Ну, шәа шәазхәыц, ҩ-даҟьак иҟоу, сара џьара ирҳәоит, уамак идуум, егьим, аха ус рҳәоит, аха ҩ-даҟьак есымчыбжьа. Аԥхьа ҩымчыбжьарала знык иҭыҵуан, нас есымчыбжьа аҭыҵра иалагеит. Аԥсуа текст аныло иалагеит. Уи ауаа ирыладырҵәо иалагеит, значит, ауаа ирыладырҵәозгьы урҭгьы рыӡбахә ҳҳәар ҟалоит, значит, Бзыԥын Зосим Бениа иакәын, Абжьуаа рҿы Мураҭ Аҩӡба ҳәа дыҟан, значит, убарҭ рхахьы иганы ауаа ирыладырҵәон, зҳәаз еиԥш. Значит, абри агазеҭ ироуаз, иаԥхьоз даԥхьон, иззаԥхьоз иаҳауан, ибон аԥсшәа иамоу алшара. Насгьы дара авторцәагьы ирдыруаз рацәан. Оҳ, уара, абри абас иҩыма, абас иҩратәы дыҟоума ҳәа, значит, анырра ҟанаҵон. Анырра ҟанаҵон. Уи аганахьала аԥсшәа алшара шамаз унарбон, ҳәарас иаҭаху, агазеҭ. Аха уи адагьы, уи ада ԥсыхәа шыҟам ажәлар аиқәырхараҿы астатиақәа, значит, ара исҳәеит ахыԥхьаӡара шыҟоу, уи адагьы иара ани аполитика иазку астатиақәа рҿгьы уаагьы анцәырҵ ыҟоуп, ус атемақәа еилахәуп, еилышьны иҟоуп. Уаагьы аналацәажәо ыҟоуп, абри абас иҟаҳҵароуп, абас иҟаҳҵароуп, ҳашкол абас ишьақәҳаргылароуп, ашкол џьара қыҭак аҿы идыркызар, уара уи ишԥаҳаркузеи ашкол ҳәа, значит, абас рҳәон. Изхысҳәаауа, уи ада ԥсыхәа шыҟам атәы ирацәаӡаны ирҳәоит авторцәа. Ну, иахьагьы ауп ҳазлацәажәо. Вот, иахьагьы ауп ҳазлацәажәо, уамашәа иубаша, аха абри аҟаҵашьақәа, вот, аҟаҵашьа усҟан иаҳа иақәшәазшәа збоит сара. Иалырхуаз аформа, ажанр. Аԥхьа иҟаҵатәу, ашьҭахь иҟаҵатәу, нас иҟаҵатәу, шьаҿа-шьаҿала, и так далее, и так далее. Ҳәарас иаҭаху, нас уажәы уа иану аматериалқәа, значит, астилистика аганахьала ҳахәаԥшуазар, егьи ҳахәаԥшуазар, уи нас уи аахижьҭеи аԥсуа ҩыра. Уи џьарак Самсон Ҷанба иҳәоит ҳәа сыҟоуп, аҷыдарақәа, ажәа ахархәашьагьы. Уи ҳәарас иаҭаху, уа, значит, иадубала шыҟоуп егьуп, аха уи, шԥасҳәари, ассоуп, асса. Идуу иара ароль ауп. Иагқәагьы уажәы аҟара ҳалацәажәоит. Хымԥада, даҽа хырхарҭак ҷыдала ҳазааҭгылар сҭахуп. Ари агазеҭ ҳарџьацуп, ари кьыԥхьтәуп, ақьаад аҭахуп, аус зуа, аус зуазгьы урҭ рулафахәы, уи азы иҟоу информациас иҟеи. Нас уи, нас ара уажә рыӡбахә иуҳәоит, ауаа ирылазырҵәоз уи аума. Нас ари усҟантәи аҭыԥантәи амчра, урҭ ацхыраара ҟарҵозма, нас изныкымкәан агазеҭ ала иубоит, ажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵон, аҭыжьра адгылара аҭара, ауаа рҟынтәи адгылара аиура, убри иҟарҵоз ааԥхьара ақәҿҭрас ииуазеи? Уи иахьагьы нас апроблема ыҟами, ҳара иахьа ҳгазеҭ, ара ҩыџьа ауаа рыӡбахә уҳәеит, иахьа Аԥсны иҭыҵуа агазеҭқәа араионқәа рҿы иалазырҵәо ауаа рымаӡам. Союзпечать ҳәа иамаз уи иаҳцәеиԥхьҭҭеит, изныкымкәан азҵаара ықәҳаргылахьан, аха иӡбаӡым. Аха усҟан уи лшарақәас иҟази, нас, ус аҭыԥантәи амчра шаҟа ҟанаҵози, ажәлар рмалала шаҟа ҟарҵози, убарҭ аиҿырцаара шԥаҟаз? Ну, уи зны-зынла ирҳәалоит, значит, меньшевикцәа газеҭ адыркит, егьит, анахь-арахь ҳәа. Ну, иаша ҳҳәозар, ҵабыргӡам. Значит, агазеҭ аҭоурых, ҳара иаҳаҩхьоу раасҭа иара агазеҭ ахы иҭанаҳәоит, аҭоурых уа иануп. Значит, уа иҳәоуп, џьарак, ҩыџьарак, хыџьара иҳәоуп, агазеҭ злаҭыҵуаз аԥхьа асовет иазоунашьҭуаз аԥарала акәын. Уи нас шаҟа ыҟаз зегьы сыздыруам, аха уа џьара иҳәоуп, Ҷанба дықәгылан даҳәеит 3000 инареиҳаны мааҭ ҳәа. Ну, 3000 усҟан даҽакала иҟан, уамак аҵанакӡомызт, аха, значит, иҳәоуп. Нас шықәсыки бжаки иҵхьаны еиԥш, информациа ыҟоуп, аԥсуаа ирҭахызар, дара ргазеҭ дара иҭрыжьлааит ҳәа рҳәо иалагеит азыҳәаны, ажәлар шәара ацхыраара шәҭароуп, агазеҭ аҭыҵра иаҟәымҵра азыҳәан ҳәа, уи зегьы аинформациа ыҟоуп. Ну, уи адагьы, иара аханатәгьы агазеҭ ацхыраара ҟазҵоз ауаа ҟалеит хаҭала. Уа рыжәлақәа аџьшьара ҳәа ианҵаны рыжәлақәа еиҭаҳәоуп. Значит, еиуеиԥшым аҽырҩрақәа мҩаԥыргон. Аҽырҩрақәа рҿы еизыргоз аԥара агазеҭ иарҭон. Егьи, Очамчыра, значит, Платон Шьаҟрыли Шамиль Хокирбеи убрагьы акы еиҿыркаан, убра иалҵыз аԥара агазеҭ иарҭон. Гәдоуҭантәи убра есымша астудентцәа 3000 мааҭ аарышьҭуеит, егьырҭ ҳәа уи аҩыза уаагьы информациа ыҟоуп. Егьи, значит, абри Гәлиа иеиҭеигаз мыш-мыжда ҳәа иҟақәоу анҭ апиеса хәыҷқәа асеминариа иҭаз ақыҭақәа ирылалан иқәыргылан, убраагьы аԥара еизыргаз, значит, уи зегьы ануп, уи нас шаҟа мааҭ, шаҟа капеи уи ус иҳәамзаргьы, и так далее, и так далее. Аха усҟан иҟаз аекономикатә ҭагылазаашьа убас иҟан, значит, аԥхьа иҭыҵуаз агазеҭ мааҭк иаԥсазҭгьы, аҵыхәтәан 20 мааҭ иаԥсан. Ақьаад ахә иацлон, ани зҳәаз еиԥш, насгьы ишысҳәаз еиԥш, иара дара уаҩҵас иахгылашаз, иахтәашаз аҭыԥгьы уаҩҵас ирымаӡамызт атипографиаҿ. Уи аҟнытә ирҭахқәаз рацәан азыҳәаны, ажәакала, ҳара иҳамаӡам аинформациа абри азыҳәаны, значит, асовет аԥара рыҭара иаҟәыҵт ҳәа, уи аҩыза аинформациа ыҟаӡам. Ус анакәха, иаанаго уи ауп, значит, аҵыхәанӡа устәи имаҷ. Асоветгьы ажәлар аҟынтәгьы еилаҵаны, еилаҵаны, абас иҭыҵуан. Ажәлар рахь иҟарҵоз ааԥхьара азҿлымҳара, ахаҵгылара амоукәан иҟамлаӡеит. Ажәлар, нас уи зегьы еиуеиԥшны дунеихаан иҟамлаӡацт, ҳәарас иҭаху, усҟангьы иҟамызт, иахьагьы тем более иҟаӡам, аха, ну, ажәлар уа, нас, иҟоуп асиақәа 20-ҩык инареиҳаны, значит, аԥара алазгылаз ҳәа анырҳәо, уи иаҳәо рацәоуп, усҟантәи аамҭа азыҳәан, нас, аҵара змаз шмаҷыз алагьы, аԥхьашьа здыруаз шмаҷыз ала, иаҳәо рацәоуп. Џьара ҩыџьа рыӡбахә ҳәоуп, џьара хәҩык рыӡбахә ҳәоуп, еиуеиԥшым ахыԥхьаӡарақәа ыҟоуп, аха лассы-лассы уи аҩыза информациа анылон агазеҭ. Абри ахырхарҭақәа зегьы ҳрылацәажәо ҷыдала ҳазааҭгылар сҭахын аполитика, усҟантәи аҭыԥратә амчра аменьшевикцәа имҩаԥыргоз аполитика, агазеҭ имҩаԥнагоз, урҭ, убри иабанӡаныԥшуаз, амилаҭтә политика имҩаԥнагоз иабанӡаныԥшуаз, нас уа раԥхьа ҳаналагоз иуҳәеит, арҭ абольшевиктә хырхарҭа змаз урҭгьы иахьцалакгьы аформа ԥшааны амилаҭтә ус ҳәа. Абарҭ реиҿырцаара шԥалыршаз, нас урҭ иркьыԥхьуаз аҩымҭақәа рҿы ишԥарныԥшуаз? Ну, сара ишеилыскаауа усоуп. Иаҳҳәап, иҟан ақырҭцәа рганахьала агазеҭ аҭыҵра иаҿагылоз, изҭахымыз, изаҳаргьы, избаргьы. Уи афактқәа ыҟоуп, уа усҟан аус зуаз Мқанба ажурнал «Алашара» иниҵахьеит, значит, Тавдгериӡе дшаҿагылаз, шәара напаҵаҩшьа ззымдыруа аԥсуаа агазеҭ иалашәхогьы ҳәа иҳәон. Аха иҟоуп даҽа ганк, иаҳҳәап, ани Рамишвили иеиԥш иҟақәаз. Урҭ, уи, значит, дадгылон, егьиуан, аха дзадгылозеи? Дзадгылоз иакәын агазеҭ, значит, ганкахьала ус бзиоуп, убри ала дара ридеиақәа аԥсуаа ирыладырҵәарц азыҳәаны, аԥсуаа, значит, иргәаԥхап, егьи рнапаҿы аагара иаҳа имариахап ҳәа, значит, ари Ну, хара ихәыцуаз, еиуеиԥшым аформақәа зхы иазырхәоз ауаҩы. Мыругак аҳасабала дахәаԥшуан. Дахәаԥшуан. Ну, уажә иаҳҳәап, аԥхьатәи аномерқәеи нас идукыло уҿыноухыр, конечно, официалтә материал аԥхьатәи аномерқәа рҿы иаҳа ирацәаны иҟоуп, значит, асовет аҿы ирыдыркылақәоз зегьы, иуаз ақәҵарақәагьы, зҳәаз еиԥш, урҭ иаҳа ирацәоуп. Аха ишнеиуаз, уи иаҳа-иаҳа имаҷхо зынӡак иаҟәыҵит. Избан акәзар, егьырҭ азҵаарақәа ԥыжәара ргеит, ну, еиуеиԥшым азҵаарақәа, аԥсуаа ҳазҵаарақәа, ажәакала. Уи иакәхап, значит, аԥсуаа ирҭахызар, дара ргазеҭ дара иҭрыжьлааит, ҳара аԥара ҳшәаны изыҟоу ҳәагьы, уи аҽԥныҳәагьы зыҟалаз нас. Избан акәзар, ишырҭахыз аус мцеит. Ари ажәлар иртәхеит, ажәлар рымаҵ уа иҟалеит, иааӡо иҟалеит, иазыӡырҩуа иҟалеит, иаԥхьо иҟалеит, зҳәаз еиԥш, даҽа хырхарҭак шьҭнахуа иалагеит. Уи ишиашоу абольшевик, уа абольшевикцәа ирызку астатиақәагьы ыҟоуп, иаҳҳәап, Ҷанба истатиа, егьи зҳәаз, иҳамбааит, абольшевикцәа ахьӡ ус иҟоуп, аха иҳәо иаҳбаатоуп. Изхысҳәаауа, Технологиа рхы иадырхәон. Изысҳәо, ус ауеит агазеҭ, да. Инеизакны аԥсуа культуратә, ҩыратә культура аҿиараҿы, аԥсуа литература аҿиараҿы, ари зегьы шьаҭас ирымоуп. Ус исҳәар сылымшои? Ҳәарас иҭаху, ну, ишаҳдыруа еиԥш, агазеҭ аҭыҵра иалагаанӡа асахьаркыратә литературатә шәҟәқәа рыӡбахә ҳҳәозар, Гәлиа ишәҟәқәа ракәын иаҳдыруа ҩба. Значит, ажәеинраалақәа еихҵырҭақәеи арԥызбеи аԥҳәызбеи рышәҟәы. Вот, урҭ ракәын иҟаз. Аха иара ара ианылақәаз, значит, атәым жәҩан аҵаҟа, Амҳаџьыр, Лакрба иажәеинраала Гәлиа изикыз «Ушнеи унеи» ҳәа, значит, ҳзышьҭоу, иахьагьы шедевруп. Уоуп иаханылаз. Уи асахьаркыратә ҩымҭақәа ианыз зегьы, значит, шедеврны уа иҟаӡам, ус егьзыҟалаӡомызт. Аха уаҳа зҭахым асахьаркыратә ҩымҭақәа маҷымкәа ианылт, убас ҳҳәар иаҳа иашоуп. Егьи акы, уи акы, ҩба аԥышәа идырҳаз. Џьара иалагароуми, уалагаразы гәаԥхара уоуроуп, акы уахәаԥшроуп, акы уҵароуп, зҳәаз еиԥш, акалам кышьагьы, актәи абиԥара акәымзи. Арҿиаратә коллектив шьақәымгылан? Уи арҿиаратә коллектив шьақәыргыл, конечно, уа аӡбахә ҳәатәуп асеминариа. Значит, асеминариаҿы аус иуан Дырмит Гәлиа, ирҵаҩцәа ракәын еиҳараҩык. Уа, значит, агәалашәарақәа рҿы иаҳԥыло аинформациа шыҟоу ала, асеминариаҿы урокқәа роума, лекциақәа роума аныҟаиҵалак ашьҭахь хәылбыҽхала акәын даннеиуаз, уа атипографиаҿгьы ус шьыжьы инаркны хәаанӡа усуратә ҭагылазаашьа ыҟаӡам. Дара русқәа ианрылгоз аламҭалаз акәын ари агазеҭ аҭыжьра азыҳәан аусура ианалагоз. Убра инеиуан, инаргон рҩымҭақәа, иара икьыԥхьуан. Изхысҳәаауа, абас еибааӡеит, иааӡеит, амҩа риҭеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ишәҟәыҩҩцәаханы иаақәлеит. Иҭабуп, уажәы Уасил зыӡбахә иҳәоз Миха Лакрба иажәеинраала 1916 шықәса зиҩыз Дмитри Гәлиа ихьӡ ианҩылоз «Ушнеи унеи» видеоклип ҳамоуп, ҳахәаԥшыр, ахәаԥшцәагьы алшара раҳҭап уи ахәшьара аҭара. ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз, уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цасҳәа уҽахьыгӡа. Уус хьанҭоуп, аха иус дууп, имаҷым иақәыӡхьоу жәлара. Уазнеи, уҽақәырӡ, ипатууп уи еиԥш аус азын аԥсра. Узқәылаз амҩа хараӡазааит, уахьнеиша унеиуеит ихаҵа, уус узҵалаз хьанҭаӡазааит, ичҳа, егьугым, инагӡа. Урцәымшәаӡан иахьа иуиааиуа, ухы уамеигӡан, уҽҵакы, уаԥыл ахақәиҭра иааиуа, иарба убираҟ, иҳаракы. Уԥшишь, иубома, амра гылоит, уажәнатә ицәыҵыҷҷоит иара. Убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазҽеихар ҳаԥсынра. Вот они, мои родные. Божественный аромат кофе «Росси». Начало удачного дня. Кофе «Росси». Твой лучший выбор. Иашаҵәҟьаны, уажәы ҳаззыӡырҩыз Михаил Агрба иажәеинраала, 19 шықәса анихиҵоз ииҩыз, сара сазыӡырҩцыԥхьаӡа, уи ибаҩхатәра, уи ашьҭахь иаԥиҵаз иновеллақәа, абарҭ зегьы ираҟроуп, иҭынха зегьы иаҟроуп, абас иқәыԥшра ашықәсқәа рзыҳәан, нас иззикуа Дырмит Гәлиа изгьы, абас дышқәыԥшыз абри аҩыза аҭынха ахьанижьыз, ҳара ҳзы иаҳәо рацәоуп. Уажәы убри аҟынтәи сиасыр сҭахын, убарҭ ашықәсқәа рзы иаԥҵаз аԥышәа, аԥсуа журналистика ашьаҭаҿы иаԥҵаз, ианалагоз. Уи ашьҭахь, нас, Аԥсны ҟаԥшь аҭоурых еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ауадаҩрақәа, арыцҳара аныҟаз, 30-тәи, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәагьы, абарҭ зегьы амни архив аҿы иԥхасҭамхарц азыҳәан, аӡыргара, аҭҵаара, иахьатәи аԥсуа журналистикаҿы абарҭ ҳрацлабны, излаҳарҿиаразеи ҳәа аҟаҵара азыҳәан, ҳара ажурналистцәа иҳақәнагеи, аҵарауаа ирықәнагеи, астудент, университет аҵараиурҭаҿы, ажурналистика аҟәшаҿы иҟаҵатәи угәаанагара? Ну, азҵаара ҩбаны исшоит, аԥхьатәи аԥышәа салацәажәоит. Аԥышәа ҳҳәозар, ара зыӡбахә ҳҳәо, значит, Миха Лакрба Аԥсны ҟаԥшь аҭыҵра ианалага аԥхьатәи аномерқәа ироуп ҭыжьра иалагеит. Анаҩс, значит, Мушьни Ҳашба. Уа еиԥҟьон, егьиуан, аха 20-тәи ашәышықәсақәа рынҵәамҭа азыҳәаны, нас инеиԥынкылан ҭыжьра иалагеит. Иалахәдаз аредакциа аҿы ус зқәодаз, абри аԥышәа абра ишьҭызхыз. Аԥхьатәи зырҿиамҭақәа зыӡбахә сҳәаз рыда Ӡаӡ Дарсалиа дыҟан, Иван Папаскир дыҟан зҳәаз еиԥш, абра ироуаз аԥышәа убрагьы ирыхәеит, ажурналистцәа аус руа иалагеит агазеҭ аҿы. Нас ашәҟәыҩҩраҿгьы, ҳәарас иҭаху, рхы аадырԥшит. Аҩбатәи азҵаара. Абра зыӡбахә ҳҳәо агазеҭқәа, значит, аламала Аԥсны иуԥыхьашәеит. Иаҳҳәап, абри Аԥсны ҟаԥшь аԥхьатәи аномерқәа, 20-тәи ашықәсқәа, 30-тәи ашықәсқәа, 40-тәи ашықәсқәа, аномерқәа зегь ҳа иҳамаӡам, рыбжагьы ҳамаӡам, реиҵыра ас иналаршә-ааларшәноуп ишҳԥыло. Сара издыруеит, сцахьеит, Химки иҟоуп. Еиҳарак ыҟоуп. избахьеит, аподшивкақәа шьҭысххьеит, егьихьеит и так далее, и так далее. Уи ара иҟаз, арахь иаагатәуп. Абри агазеҭ «Аԥсны» 19-тәи ашықәсазы уи иҟашәҵаз аҭыжьымҭа, уи аԥышәа шәхы иархәаны, ас иацҵазар ари апроект, ну, аҭҵааразы иаҳмыхәози? Иацҵазар бзиоуп, иара ари араагьы ԥшь-номерк агуп. Ԥшь-номерк урҭ срышьҭан сара, уи азоуп сызцаз, аха уи анызымба уа иҟаӡамызт. Егьырҭ срышьҭалеит, «Аԥсны ҟаԥшь». Сахәаԥшуа саналага, нас ара ишыҟамыз здыруан. Иҟоуп подшивкақәак, номерқәак ыҟоуп, егьуп, аха абас иааидкыланы иаҳҳәозар, 20 шықәса инареиҳаны «Аԥсны ҟаԥшь» ҳамаӡам. Иҭасҳәахуеит, номерқәак ыҟоуп, аха иааидкыланы иҳамаӡам. Газеҭ ҵаруаҩык иҳәеит, значит, агазеҭ это аҭоурых еиқәаҵәоуп, черновик истории. Иаҳҳәап, иахьа иҭыҵуа, иахьа ҳамыԥхьозаргьы, уаҵәы иаԥхьо. Абри убасҟан аамҭазы, убасҟан иҟаз, летопись истории, да. Изхысҳәаауа, уи арахь аамгашьа амаӡам. Апроект ҳаҟәыҵп иара ус, егьырҭ азҵаарақәа рыҭҵаараҿы ирҩуаз, иркьыԥхьуаз, гәаанагарас иҟаз, зҳәаз еиԥш, ишабалак ҳаналацәажәақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым апроблемақәа, аха убра иааԥшуа рацәоуп. Ҵабыргуп, значит, арежим ыҟан, ани ыҟан, ари ыҟан, аха зегьы акоуп, акала ахы аанарԥшуеит, аиаша. Иарбанзаалак аҭоурыхтә аамҭа аҭҵаара азыҳәан акьыԥхь ухы иумырхәакәан инагӡаны асахьа узеилкааӡом. Ҳәарас иҭахуп. Значит, уи аамҭа ҟамлаӡац зегь кашыран ианыҟоу. Аамҭацыԥхьаӡа проблемак амоуп. Акы акәындаз, ирацәангьы иамоуп. Урҭ апроблемақәа еиԥшӡам. Аха абни агазеҭ иалнаршоит убарҭ апроблемақәагьы узхәыцыр, цқьа уаҩҵас узхәыцыр, изеиԥшрақәаз реилкаара. Иҳәамзаргьы, иаҳҳәап, астатиа ианымзаргьы. Изхысҳәаауа, уи аҟнытә, ҳәарас иаҭаху, ари иҟаҵатәу усуп. Ԥшрагьы иҭахӡам, аамҭа ҳашәцоит, ҳархивқәа рҿы, ҳбиблиотекақәа рҿы сеиздыруеит, значит, иҟазҭгьы иҟан сҳәон, аха иҟаӡам. Ари шәара шәцентр аусура ахырхарҭала, архивтә усбарҭа аусура аганахьала, уаҳа академиа, анаукақәа ракадемиала, абри нас ахшыҩлаҵара ҟаҵаны, аҳәынҭқарра абиуџьет аҿаԥхьа ақәыргылара. Ну, зегь раԥхьа иргылан абиблиотека, архив иароуп уи зыхәҭоу. Аха абиблиотекагьы архивгьы аҳәынҭқарра рыцхраароуп, рхала исыздыруам, лшара рымоу ирымам. Рхала, хымԥада, ирымаӡам. Ибзиоуп, иҭабуп, уажәы ҳаамҭазтәи аԥсуа журналистика ахь ҳаиасырц азыҳәан, сара уи ахәшьара аҭара усҟак схалазгалар сҭахым, сара уажә схы иасырхәарц сҭахуп цыԥҵәахак, ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ажурналистикеи алитература иахьатәи аҭагылазаашьазы ииҳәаз цыԥҵәахак ҳшәырба. Иахьатәи аԥсуа журналистика, иара ҳлитературагьы абри ахаԥыцқәа аҵырхызшәоуп ишыҟоу. Изакәызаалак џьара ицаҳә-цаҳәуа аӡәы акы ҟанаҵом, абри ахьаршшара мацара иаҿушәа, уи ииашам. Иара ахаҭа бжьысуеит. Аԥсышәалагьы ус иаԥхьогьы уаҳҳәоит, аха ицаҳә-цаҳәуа акы ануҵар, акы ҟауҵар, уи иаанагом ыҟами, аӡәы уи даласшьуеит ҳәа акәӡами аус злоу. Дара риаша рымазароуп, дара риаша иадгылозароуп. Ҳара ҳамчи ҳареи ҳаибабзиоуп. Аха ҳа ҳҟны ианакәызаалакгьы абни алитератураҟны, ҳҳәап, амч еиҿагыланы егьин убри аганахьала рацәак мчы аманы иҟамлац. Избан акәзар, иаԥхьо ахьмаҷҩу, нас дара аиҳабырагьы ианакәызаалакгьы, уи ишԥазҿлымҳам, аха ирыхьыртә егьыртә уи аганахьалагьы рымбац ианакәызаалакгьы. Иахьа ҳжурналистика ицҳафыруа аиаша, еиҭах аиаша, нас ажәлар рыхдыррахь анырра, иҟоу апроблемақәа рыӡбараҿы ацхыраара, урҭ рызхьаԥшра, абри 19-тәи ашәышықәсаҿы, 19-тәи ашықәсқәа рзы ишырҳәоз, ишықәдыргылоз еиԥш, ҳара зегь ҳаицхырааны алҵшәа бзиа ҳауарц азыҳәан? Журналистика мацарагьы акәгәышьам. Абас иааидкыланы сахыхәаԥшуа, уажәы Алықьса Гәыгәуа ииҳәақәаз ажәақәагьы санрызхәыц, аидеиа ҳацәмаҷуп, аидеиақәа ҳацәмаҷуп. Ишԥасҳәари, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, еиуеиԥшым агәаанагарақәа, азнеишьақәа, зҳәаз еиԥш, даара аидеиа ҿыцқәак цәырҵуа иаҳбаӡом. Ну, шаҟа уҭаху аибарҽхәара, шаҟа уҭаху аиубилеиқәа, шаҟа уҭаху. Иара агазеҭ аиубилеи азыҟамҵеит, аха егьыс аиубилеиқәа шаҟа ыҟоу. Ну, ашықәс нҵәаанӡа аамҭа ҳамоуп, ҳақәгәыӷуеит ажурналистцәа реидгыла. Аидеиақәа маҷуп. Ари са сшәоит, абри, значит, ҳхала ҳамацара, абри аурысқәа рҳәашьа изолированный ҳаҟоуп, интернет ыҟоуп, егьуп, аха интернет уи ихәшәӡам, уи излабзиоу ыҟоуп, излабзиамгьы ыҟоуп. Уаҩҵас зхы иазырхәо информациа бзиа иԥшаауеит. Егьыс агәамсам шаҟа уҭаху ҭажьуп. Сара уажәы изаҟаразаалакгьы ари Аԥсны иахьатәи аусуцәа гәыбӷан рысҭар сҭахӡам. Рҭагылазаашьа, абанҭ рҭагылазаашьа излеиԥшқәоу рацәоуп. Ҳара ҳамцаӡеит усҟан, номерк акәызҭгьы мчыбжьык иҭыҵуа, уажәы ҩбароуп иҭыҵуа. Агазеҭ Аԥсныҟа уажәи, агазеҭ Аԥсны уажәи ушьҭан. Аҳа. Ҩбароуп иҭыҵуа, ҳара ҳцама. Асовет аамҭа иҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, наоборот, иҵегьы шьҭахьҟа ҳцеит. Асовет аамҭа сара агазеҭ Аԥсны аҟаԥшьаҿы аус зуан, хә-номерк есымчыбжьы. Уажәы ҩбароуп иҭыҵуа. Уи акы, ҩба, ишуҳәаз еиԥш, ауаа рҿы инеиӡом, иназго дыҟаӡам. Иҭрыжьуеит, абраҟа мацара иҟоуп. Уи амацара акәым, егьырҭ агазеҭқәагьы усоуп ишыҟоу, аха Аԥсны ус иҟоуп. Значит, нас исҳәарц исҭаху даҽакгьы ыҟоуп, интернет ацлабра уадаҩуп. Интернет, ажәабжьқәа, телефон укуп, уахәаԥшуеит. Ари аҭыжьра иахынӡаҿу аамҭа цоит, ажәабжь аганахьала ҳанаҳәо маҷуп. Избан акәзар, изацлабӡом, аҭагылазаашьагьы рымаӡам. Са излаздыруала, значит, аҭагылазаашьа хазынаӡам. Убри аҟнытә аҳәынҭқарра адгылара рырҭароуп, алшара рырҭароуп. Абри абра агазеҭ аҿы аус шыруаз еиԥш, араионқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы ауаа ирыҩратәы, аҩра рҭаххаратәы акорреспонденциақәа роума, даҽакума, даҽакума аарышьҭлара азыҳәан аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Аимадара аҭахуп, ани аҭахуп, ари аҭахуп, иаҭахқәоу рацәоуп, уи са саҵкьыс дара ирдыруазароуп, аха сара уажәы исҳәарц исҭаху акызаҵәык ауп, ацхыраара шырҭаху. Уара ари наукала иҭуҵаауан. Агазеҭ абри аизга аҭыжьра, уажәы хықәкыла уи аҭҵаара иқәдыргылоз, шықәдыргылоз, аус еицура шыҟаз, нас ари иахьа ҳазлацәажәоз, еиуеиԥшым аполитикақәа рахь ахәыцра змаз ауаа аԥсуа ус аҿы иакны рықәгылара. Ари аԥышәа ахархәара хымԥада иаҭахуп. Нас ари аинтернет, иара уи аинтернет аԥсышәала ахархәара. Уигьы ыҟоуп. Абри араҟа нас аҿар аидеиа бзиақәа цәырырго, ирласныгьы рнапаҿы иааргоит, ирласныгьы инарыгӡоит, аха урҭгьы аус адҵа рҿаԥхьа иқәыргылоит, урҭгьы ус рыцулатәуп, абарҭ иахьа ицәырҵуа алшарақәа ахархәара азыҳәан. Ҳәарас иҭахуи, ҳәарас иҭахуи. Ну, аҿар, уи сыздыруам, аидеиақәа аӡәык-ҩыџьак исаҳақәахьеит, значит, абри аԥсуа текстқәа интернет иҭаргылогьы анахь-арахь иҟақәоуп, аха урҭ уамак ирылшо са избом, иҟалап иахрыдымгылоз акәзар, мзар даҽа мзызк иахҟьоугьы, аха убри идеиоуп иара. Иара идеиа бзиоуп. Убри аҩыза аидеиақәа егьырахьгьы аҳәынҭқарра ргылараҿы ицәырҵлароуп. Уара, аинформациа аниинформациоу, значит, акы уанаҳәозароуп. Ҳҳәап, абри ауаҩ абри дидикылт. Ари информациаӡам са сзыҳәан. Уи излацәажәоз ауп ауаа интерес ирымоу. Ана дцан дааит. Мап, уи жәабжьӡам. Уи информациаӡам. Анализ ыҟазароуп. анализ излацәажәаз, шҳаз еиԥш, значит, егьирахь иҳамбои, Урыстәылатәи ателехәаԥшрақәа рҿы ишцәажәо акорреспондентцәа, ишҵаауагьы анахь-арахь и так далее. Усҟаноуп ауаҩы игәаԥханы даԥхьартә, ма дахәаԥшыртә аҭагылазаашьа аныҟало. Зны-зынла, значит, убри рзы аинформациа рышьҭоит, иаҳҳәап, иара агазеҭ изку, мамзаргьы Гәлиа изку, ну, иаҳҳәап, Гәлиа ишәҟәы латин шрифтла иҭыҵт ҳәа официалла, значит, ирҳәоит. Аԥхьа, мамоу, Мачавариани Гәлиеи рышәҟәы аԥсуа иахьӡу, арҵага, анбан шәҟәы латин шрифт абаргь. Избада, изаҳада, ҳа иҳамбахьеи, латин шрифт акәӡам. Агха ҟаларгьы уи ирласны ирҽеилатәуп. Убри агха нас егьирахь иҵегьы рхы иадмырхәарц азыҳәан. Уи изакәу ауаҩы ибо даналагагьы агәра-гра рацәаӡоуп. Иузымдыруазар уазҵаа, узызҵааша ыҟоуп анцәа иҟынтәи. Сара иахьынӡаздыруа, шәара шәцентр аҿоуп аус ахьыруа абри аԥсуа интернет-библиотека еиҿызкааз Алықьса Дбар. Алықьса Дбар. Ари иара инициативала еиҿкаау ауми? Закәытә проекту иахьа шаҟа литература ԥсышәала, урысшәала Аԥсны акәша-мыкәша иҟоу зегьы, амилаҭтә библиотека аҩаӡараҿ днеиуама уҳәо, убасҟак аусура еиҿкаауп. Уи имацара иакәӡам, уи Санкт-Петербург дынхон, ҩыџьа еицыҟарҵеит. Аиеи, сара убри хәыҷык аус ӡырӡгар сҭахуп, дырраҭаракгьы азыскыр ҳаԥхьаҟа. Иара аҽырбаҩцәа дреиуӡам. Здыруеит, уи ауп хьаас уара схы иархәаны салацәажәо. Ус дыҟаӡам, аха уамашәа иубаша, аригьы убас иҟаҵоуп. Изаҟаразаалакгьы аҳәынҭқарра аганахьала, сара знык-ҩынтә ирасҳәақәахьеит, уара, ари адгылара зҭаху усуп. Адгылара зҭаху усуп, аус ццакны иҟалара азыҳәан, аха ус иҟоуп. Ҳдырраҭара хыркәшо, ара уажәа иалаҵаны иуҳәеит, сара иашаҵәҟьаны агәра згоит, сынтәа ашықәс нҵәаанӡа агазеҭ Аԥсны уи арыцхә иадҳәалоу азгәаҭара, уи аҭоурых аихшьаала, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, уи нас ҳхы иархәаны агазеҭ Аԥсны даҽа ҩаӡарак ахь анеира азыҳәан ирыгу-ирыбзоу, инаҷыданы арҿиаратә зҵаарақәа егьырҭ ацхыраара рыҭартә иҟалартә еиԥш, абри аныҳәатә рыцхәгьы ҳхы иаҳархәароуп. Уи ауаажәларреи аҳәынҭқарреи аиҳабыреи аиҵбыреи апарламенти зегьы уи уахь ихьарԥштәуп. Иахьа иҟаҳҵо адырраҭарагьы уи ауп хықәкыс иамоу. Ну, са сгәы ишаанаго ала, са сгәаанагароуп уажәы исҳәо, абри алхрақәа ирылагәаны аҟаҵара аҭахӡам. Аиеи, нас уи Шьҭа аранӡа ианаарга, ихыркәшахааит, егьихааит, нас ԥшӡала ахьшәашәара аныҟалалакгьы иҟарҵар. Уи са сус алаӡам, аха са сгәаанагароуп. Не, хымԥада. Наукатә ҭҵааратә конференциак ҳасабла абас ажәытәтәи аҿатә аҭагылазаашьа иҟаҵатәу, иеиӷьтәу ҳәа абри аидеиа алацәажәара ҳасабла. Ну, уара узлацәажәаша рацәоуп, ҳәарас иҭахуи. Иара акьыԥхь вообще аҭагылазаашьас иамоу, ани, ари, аԥхьа иргылан аԥсуа газеҭ. Хымԥада. Егьырҭ зегьы иаҵанакуа ажурналистика аҭагылазаашьа аконференциақәа изыҟоумҵои? Изыҟоумҵои? Аконференциақәа рҿоуми аидеиақәа ахьцәырҵуа, агәаанагарақәа ахырҳәо, аимак-аиҿакгьы ҟаларгьы уаҩҵас уааицәажәар ҟамлои? Аха урҭқәа ҳарҟәаҵуа ҳалагошәа збоит сара аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны, изоляциа ҳаззысҳәо убри еиҳа ахырхарҭа амоуп. Измааноу сыздыруам аха. Ҳара зегьы, дарбанзаалакгьы аус ахьиуа, дызҿызаалак иахьмырԥшқәан, аидеиа ақәыргылара, апроблема ақәыргылара, уи алацәажәара, ажәлар, ауаажәлар ахь, уи ахь рыхшыҩзышьҭра, аиҳабыра рыхшыҩзышьҭра, ажәытә ишыҟарҵоз еиԥш, аиҳабыра наԥхьаны, анаукауааи, аҵарауааи, ауаажәлари иҳагу-иҳабзоу аибаҳәара, абас аҽԥныҳәа аибыҭара акәым, агәаанагара аибаҳәарахь ҳаиасыр лҵшәа иҵегь ҟалоит. Аиҳабыра зегьы аҭахӡам, уи знапы иану дыҟаӡами, абарҭ роуп. Уи аус амура даҽа системак ыҟан, ус иӡырҩлароуп, ираҳалароуп, алкаа ҟарҵароуп, аус ҟарҵароуп. Иҭабуп даараӡа, Уасил Аҩӡба дыҟан, ишиашоу ицо ҳаефир аҟны, ҳдырраҭара аиҿкаараҿы ацхыраара адгылара ҳарҭоит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак, аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа культура, жәытә, иахьатәи аҭагылазаашьа, уи аиӷьтәразы ҳхы иаҳархәо аформақәа ирызкуп ҳара ҳдырраҭара, иҭабуп шәахьҳахәаԥшыз, иҭабуп уахатәи ҳдырраҭара уахьалахәыз. Ҭабуп, ҭабуп.